من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد، قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий. الصيام مدرسة. Марха иза школа ю-кх, гӀиллакх Ӏамош. Оцу мархо, и мархий баттахь, и адам хаза хила долуш долу, дуккха хаза хила долчу куцашкахь, дуккха хаза хила долуш долу гӀиллакхаш оцу стагахь кхиош, уьш карзахдохуш, уьш самсадохуш, иштта болх бу-кх мархий батто. И мархий бутт, иза جهاد للنفس, ахь хьайн дегӀаца деш гӀазот ду иза. Ахь хьайн дегӀан лаамашций латтош къовсам бу и. И мархий бутт и стагехь, муъмин стагехь, собар кхиош. ТӀаккха цуьнгахь хала бохкуш болу, тӀаккха миска болу нехан хьал цунна довзуьйтуш, цуьнгахь инкисар, оцу нахана хьалха, цуьнгара куралла кагйош, тӀаккха нехан хьал, меца нах, аьтто боцуш болу нах, церан хьал муха хуьлу, уьш меца Ӏаченах, иштта и хьал хоуьйтуш, школа ю и мархий бутт. Оцу мархий бутт чохь дуккха пайданаш бу муъмин стагана хуьлуш. Царах цхьаберш хьахор бу вай. Дуьххьалера пайда: الارتقاء إلى درجة المتقين. Делах кхоьруш болу нехан дарже и хьалавалар. ХӀунда аьлча Дала боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах, Дала шуна мархий бутт кхабар тӀедиллина шуна, шул хьалха дӀабахана нахана и дилларх терра, шу Делах кхоьруш хир дацара те аьлла. أي المتقين бохуш долу, Делах кхоьруш болу нах, оцу дарже вай хьаладоккхуш ду и марха. Оцу дарже вай хьаладовлар, и ду оцу мархий коьрта Ӏалашо. Оцу веза хила волчу Дала царах дойла вай. Аллахах سبحانه وتعالى кхоьручех хуьлийтийла вай Аллаху سبحانه وتعالى. Иштта и мархий бутт كفارة للخطايا. Вай летош долу къиношна каффарат ду иза. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وآله وسلم: فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه وولده وجاره يكفرها الصيام والصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Стеган фитна, цуьнан охӀлунгахь долу, цуьнан даьхнингахь долу, цуьнан дегӀаца долу, цуьнан доьзалца долу, цуьнан лулахочуьнца долуш долу и фитнаш, оцуьнан каффарат, цо кхобуш долу марха, цо деш долу ламаз, цо луш долу сагӀа, цо диканиг де алар, цо вониг ма де алар, оцу хӀумано каффарат деш ду хьуна цунна боху. Иштта оцу мархи баттах вайна хуьлуш болу пайда, иза вай даржехь совдовлар. Даржехь совдовлар, то есть и ял юй вай йоккхуш йолу, иза шен хьесап доцуш сов хилар. Вай дӀадахана шина дарсехь хьахийра и хьадис, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела Аллахо аьлла аьлла, хьадисул къудсехь деана долуш долу: «إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Марха доцург, аьлла Дала, и марха шен ду, цунна бекхам ша бийр бу аьлла. Иза Ӏеламнаха, цигахь Аллахо иза кхин йолу Ӏамалша, хӀора Ӏамал 10, цхьа дика, ахь дина долуш долу цхьа дика иттанга яздеш Дала, 700-не кхаччалц хьан совдаккха йиш йолуш, оцарна юккъера хьакъастдар марха, и хӀун ду хьуна аьлча, оцунна ял хьесап доцуш йолу дера, цунна барам боцу дера. Иштта, мархи пайданех вайна хуьлуш болу пайданаха, и марха кхобуш волу стеган доӀа юхатухуш ца хилар. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: «ثلاثة لا ترد دعوتهم». Кхоъ ву хьуна боху, шен доӀа юха ца тухуш. «الصائم حين يفطر، والإمام العادل، ودعوة المظلوم». Марха долуш волу стаг ву цо марха достучу хенахь. Нийсо еш волу паччахь ву, шена зулам хилла волуш волу стаг ву. Ма доккха ниӀмат ду и тахана, вай хӀора денахь марха достучу хенахь, ахь оцу меттехь дина долуш долу доӀа Аллахо юхатухуш ца хилар. Оцу меттехь хьайн дезарг деха йиш йолуш ву Аллахе субхьанаху ва таӀала. Иштта оцу мархех вайна хуьлуш болу пайданех цхьа пайда бу хьуна, и марха вайна пардо хилар, и щит хилар. И щит бохуш долу дош нохчийн маттахь муха ала деза ца хаьа суна. Иза вон хӀума вайх юхатухуш. Иза и жоьжахатенах вай лардеш щит ю иза. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама: «الصوم جنة من عذاب الله». Марха пардо ду хьуна, جنة, ларвеш, щит ю хьуна Делан Ӏазапах. Аса веза хила волчу Дала шен Ӏазапех лардинчех хуьлуьйтийла вай. Кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама: «الصوم جنة يستجن بها العبد من النار». И марха щит ю хьуна, Делан лай жоьжахатех цунах ларлуш. Ахь кхобуш долу мархо хьуна къематан дийнахь шафаӀат дийр ду хьуна. Ӏабдулла ибн Ӏамрса, Аллах реза хуьлийла цунна, дийцина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, элира аьлла: «الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة». Мархо а, Къуръано а лайна шафаӀат дийр ду хьуна къематан дийнахь. ТӀаккха мархо эр ду аьлла: «أي رب، إني منعته الطعام والشهوة، فشفعني فيه». Я Аллах, аса юучух а, тӀаккха шен дегӀан лаамах юхатоьхнера-кх, суьга цунна шафаӀат дайтахьа аьлла. ТӀаккха Къуръано эр ду аьлла: «Я Аллах, аса буьйсанна наб ярх юхатоьхнера-кх, соьга цунна шафаӀат дайтахьа», аьлла. Иза имам Ахьмада Муснад чохь дийцина, Албанис сахьихь ду аьлла хьадис ду. Иштта оцу мархин пайданашах ду хьуна, и марханаш вай кхаьбча, вай мискул хитам, хаза чаккхе, и хӀун чаккхе ю, Джаннату Райян, Райян олуш йолчу ялсамане вай кхачар, вай марханаш къобалш хилахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, аьлла: «إن في الجنة بابا يقال له الريان». Ялсаманин неӀаршах цхьа неӀ ю хьуна шен Райян цӀе йолуш. «يدخل منه الصائمون يوم القيامة». Къематденахь марханаш кхаьбна болу нах чугӀур бу цигаш. «لا يدخل منه أحد غيرهم». Уьш боцург цхьа а гӀур вац цигаш чу. «فإذا دخلوا أغلق», уьш чубахча дӀакъовлур ю иза. Уьш боцург кхин цхьа а гӀур вац цу чу. ТӀаккха имам Тирмизис оцу хьадисан совнах зияда: «ومن دخله لم يظمأ أبدا». Цигаш чуваханарг кхин цул тӀаьхьа цкъа а хьагалур вац иза боху. Иштта пайданаш бу марха кхабарехь. Оцу веза хилла волчу Дала, субхьанаху ва таӀала, кхаба ма деза хӀара марханаш къобуша, вайна ял хиларе сатуьйсуш, вайна хӀара тӀаьхьа фарз буй хууша, и марханаш кхаьбчех хуьлийтийла вай оцу веза хилла волчу Дала, хӀо мархи бутт чура, хӀара мархи бутт тӀебалале хиллачул гӀоле чуьра арадевллачех хуьлийтийла вай. Оцу веза хилла волчу Дала вай ма хуьлийтийла: «بعد من أدرك رمضان ولم يغفر له». Делан къинхетамна гена ваьлла-кх мархи батте а ваьлла, шена Дала геч ца деш, оцу мархи бутт чуьра араваьлларг аьлла, шена маликаш оцу кепара доӀа дечех ма хуьлийтийла вай. ХӀо мархи бутт чохь хьега ма деза къа хьаьга, вайн Дала вай къиношна гечдан бахьанаш лелийначех хуьлийтийла вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.